Хөрмәтле ҡурайсылар, был эстафетала ҡатнашырға минең дә сиратым килеп етте. Башҡорт халҡы элек-электән килгән үҙҙәренең бик күп эпостарын һаҡлап алып ҡалған. Шул киң билдәле эпостарҙың береһе Алпамыша. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Алпамыша көйөнөң бер варианты. Һәм был эстафетаны мин үҙемдең ағайыма, яҡын дуҫыма, мең ырыуы ҡурайсыһына Динар Ғизатуллинға тапшырам.